Pasian sathau nilhte sukha kei un, a cihin bang ciang huamin bang a cihna hiam? Pasian sathau nilhte sukha kei un, a cihin bang ciang huamin bang a cihna hiam? Hih kammal Pasian sathau nilhte sukha kei un cih pen a diakin ah koi pana kiza diak hiam cih leh, Lai Siangtho sung bel a om e, ahi hang a Lai Siangtho i gennop lian kikan loin a mal lian hong kilakhia in ah kuate zang diak hiam cih leh, Pasian thu a ut banga gen, ahih kei leh, a ut banga Lai Siangtho hoihtak sim lo a, a ut banga gen mang mi pawlkhatte i tung pana hong piang diak ahi hi. Kidalna a a nei uh hi. Lai Siangtho a ut banga gen in tua pen khat pen man kei khawng ci kha leh, e, nang Pasian sathau nilhpa, man kei hong ci dingin kua na hiam? Ahih kei leh hong sukha vet kei un cih dana kidalna a nei uh hi a, a thugen a man lo, ahih kei leh ut banga thugente i kidalna, tua ciangin ah, amau a kidalna bek hi lo a, tua bang mite a panpihte in ah tua bang mite a dalna uh. Gentehna bang hi tengah sia khat hong om in a ut banga thu gen in ah, tha kingah thei mahmah ci pong ni. Tua a ut banga thu a gen man lo hi a kicih cianga, a thangah mahmah ten tua man lo a thugenpa a khavana uh mah, a dalna uh a kizang diak ahi hi. Tua hi in ah, a tamzaw ahih leh bel tua a ut banga thugen gawpte in ci mai ni. Tuate in ah Pasian sathau nilhte, ut banga thugen gawpte zong bek hi kei e, Pasian nasem a kici pastor pawlkhat, pawlpi mite khawng in taih pian cih khawng om leh Pasian sathau nilhte tungah khut nga lo ding, Pasian sathau nilhte su lo ding cih dan ci lianlian uh hi. Tua ciangin ah, pastor-te bek hi loin missionary-te hi zongin tua hun bit a Pasian nasem diakdiakte bang a ut dan khat uh a om, ahih kei leh khat peuh hi in ah, a khialhna uh a pulak ding uh sang a, a kidalna uh a zat uh kammal hi zaw hi. Pasian sathau nilhte sukha kei un cih hi den kei a, amau le amau kidalna maw, midangten amau a dalna maw cih a kizang den ahi hi cih a masa in ah kiphawksak masa nuam hi hang. Tua hi in, tua hi leh hih Lai Siangtho a khiatna bang hiam, bang a deihna hiam? Tu khawng a thugente in, pastor-te in maw, missionary-te in maw, evangelist siate maw, ahih kei leh Pasian thu hun bit a Pasian nasem khat peuh in, kei Pasian sathau nilh hi ing, hong sukha kei un ci a gen ziauziau thei mah hiam cih tawmkhat en ding hi hang. Hih kammal pen a masa in ah Khangtangthu Masa a lian 16, a neu 22 pan le Late nambat 105, a neu 15 pan a hong piangkhia, tua pan a hong kilakhia ahi hi. Tua tengah diakin ah David i laigelhna ci ni, David i thugenna pan a hong piang hi diak hi. Saul kumpipa Pasian sathau nilh hi, sukha kei un. Ahih kei leh a David mahmah zong Pasian sathau nilh hi, sukha kei un ahi zong tua hong genna ah a huam taka aman hong gen ahi hi. David sathau kinilh lo, sathau kinilh ahih manin sukkhak loh ding tawh kisai. A David ahih leh Pasian ngiat in ah Samuel Saul a sathau a nilh hi a, tanglai Abraham, Isaac, Jacob a khang a Pasian in Abraham na na dal, minam dangte tuamtuam pan a na na dal, Isaac zong tua dan na dal, Jacob zong tua dan na dal, tua dan a a dal suksuk, David zong a dal ahi hi. David in a tua khempeuh ento kik a, hih kammal hong gen ahi hi. Tua khit ciangin ah, Saul uh that, Abishai in ah Saul uh a that nuam mahmah, sunsuk ziau le, pung phal ziau le, khatvei bek sunsuk ziau ning ci hi ve. En tua tengah David in na na phal lo in ah, tua tengah zong Pasian sathau nilh te tungah khut ngak loh ding tawh kisai na na gen hi. Tua hi in, tua tengah en lehang a diakin Saul kumpipa zong bangbang hi ta leh, a hoih in a hoih ta kei zong Pasian in sathau nilh hi a, kumpi dinga sathau a kinilh hi. Suk kei un cih cianga a tua lianah, that lo cihna bek hi a, a sawl kumpipa man hi, man lo hi a ci, man lo hi a ci zong hi tuan lo. Topa in a na thuh lel dinga a na koih ahi hi. Tua hi in a tua mun tegel tua Late 105 pan ahih leh nai ken mah bangin Abraham, Isaac, Jacob tua a khangkhang a Pasian in a tuam neih a mite a gen hi a. Hih Khangtangthu Masa lian 16na ah ahih leh a diakin ah David kam Saul that ken cihna pana, Abishai kiangah Saul tungah na khut nga ken cihna pana ong pai ahi hi. A huamin i et ciangin ah Pasian i a teel ngiat mi a om hi a, tuate tungah khut nga lo ding ci-a, ong genna a diakin Saul kumpipa tung ahi a, Abraham, Isaac, Jacob a tawpna Saul, David nangawn mate, tuate khang pana ong piangin amah zong Pasian ngiatin sathau a nilhsak ahih manin ah Pasian sathau nilhpa tungah khut nga lo ding cih a huama ong gen ahi hi. Tua hi leh tua banga sathau kinilh tunin a om hiam cih i et ciangin ah om lo hi. Bang hang a om lo hiam cih leh Pasian tua sathau a nilhte pen kumpi dinga sathau a nilh, a teeltuam ngiat hi a, tu huna Pasian nasemte Lai Siangtho in cikmah hunin Pasian sathau nilh ci lo hi. Pawlpi hong pian khit ciangin ah Pasian sathau nilh mi bel om mah hi. Tuate pen kuate hiam cih leh thu um mi khempeuh hi a, Johan masa lian 1 a neu 20, a lian, Johan masa lian 2 a neu 22na ah kimu thei hi. Thu um mi i hih nak leh i vekin Pasian sathau nilh i hi a, Kha Siangtho ong tendente i hi a, Kha Siangtho i omna Pasian biakinnpi i hi ciat hi. Tua hi in thuciam thak sungah hunbit a Pasian nasemte Pasian sathau nilh cih bang om tuan lo hi. Tua a om loh sangsikin Topa Jesu bangin ah bangci hiam cih leh Luka lian 11 a neu 29na ah, Pasian in ama pilna tawh genin ah, kamsangte ahi a, nungzuipite hi zongin ah ong pai ding uh, kong sawl ding hi. Ahi zongin amaute in ci tua mipite ahi zong, ahih kei leh Judah makaite hi zongin ah, mite in ah tua kong sawl kamsangte le sawltakpite that ding uh hi ci. Kuaman a khut nga kei, kuaman tuate tungah a khut uh nga kei hen ci peuhmah lo, that ding hi ci lai. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah ngiahon lakah hong kikhah tuuno bang mate. In thu um mite pen tua banga kuaman khut nga kei un hong cih sangsikin ah gentheihna, haksatna, bawlsiatna na thuak ding uh hi ci-a hong gen tektek. Kei nangawn hong thatte in ah no hong zah ding sa kei un ci. Ahi zongin ah leitung ka zo zo hi, tua hi teh lau kei un ci. Lau kei un, bangmah thuak kei nu teh hong ci hi lo. Lau kei un, thuak lo nu teh, ahi hang zo, ei a zo hi hang, kei in leitung ka zo khin hi ci Topa Jesu in. Tua khit teh bang Paulu bangin ah eite pen gualzo pente tunga gualzo pente i hi hi ci. Lau nading om lo. Ahi hang lau lo cih ciang kibawlsia lo ding maw, hi peuhmah lo. Khut hong kinga lo ding, hong that om ding, hong bawlsia om ding, hong langpan den om ding, hong simmawh om ding. Tua pen Lai Siangtho i hong gensa sitset ahi hi. Tua hi in tuni in ah ei thu um mi, pawlpi hun sunga thu um mite a dingin ahih leh thu um mi i hih nak leh i veka sathau nilh a ngah i hi a, Pasian nasem a te a tuama sathau kinilh cih bang om tuan lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tanglai in tua kumpi dingte sathau kinilh a, a diakin tua kumpite tungah na khut uh nga ken ci-a hong hilh bek ahi hi. Tanglai in ah tua kumpite banah kamsangte zong bel sathau kinilh, ahi hang tuate nangawn zong mite in ah, a thatthat uh hi mai a, Topa Jesu bangin ah ka kamsangte le ka nungzuipite kong sawl dinga na that ding uh hi ci-in ah hong genkhol lai hi. Tua hi in, tu pastorte pen siampi hi lo. Siampi pen thuciam lui le siampite a tuam hi. Pawlpi hun sunga pastorte, pastor thucing siampi hi lo hi i cih mah bangin ah Thuciam hun lui a sathau kinilhte pen a tuam hi. Thuciam thak ah ahih leh thu um mi khempeuh i vekin sathau hong kinilh hi a, hih siapa sathau kinilh diak, hih siapa sathau kinilh cih bang Lai Siangtho in hong hilh lo hi, i phuahtawm hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n tanciat ding hong hisak ta hen.